Un Samuel kuater, E filisteonan ta kapturá e arka. Awor Israel a sali bai pa kontra ku e filisteonan den bataya i kampa banda di Eben-Ezer, miéntras ku e filisteonan a kampa na Afek. I e filisteonan a pone nan mes den òrdu di bataya pa kontra ku Israel. Ora ku e bataya a plama bira mas grandi, Israel a wòrdu derotá dilanti di e filisteonan, kendenan a mata mas o ménos 4000 hòmber riba e tereno di bataya. Ora ku e pueblo a bin den e kampamentu, e ansianonan di Israel a bisa, Pakiko señor a derotá nos awe dilanti di e filisteonan? Laga nos trese pa nos mes for di Silo e arka di aliansa di señor, pa e bin meimei di nos i libra nos di e poder di nos enemigunan. Asina e pueblo a manda mensahe na Silo, i for di aya nan a trese e arka di e aliansa di e señor di ehérsitonan, kende ta sinta ariba di e kerubinnan, i e dos yu hòmbernan di Eli, Ofni i Fines, tabata ayanan ku e arka di e aliansa di Dios. I a sosodé ku ora e arka di e aliansa di Dios a bin den e kampamentu, henter Israel a dal un gritu duru, asina ku e tera a tembla. I ora ku e filisteonan a tende e zonido di e gritu, nan a bisa, Ta kiko e zonido di e gritu duru aki den e kampamentu di e hebreonan ta nifiká? E ora ei nan a komprondé ku e arka di señor a yega den e kampamentu, i e filisteonan a haña miedu, pasobra nan a bisa, Dios a bin den e kampamentu! I nan a bisa, Ai di nos! Pasobra nunka ántes un kos asin'akí no a yega di sosodé. Ai di nos! Ken lo libra nos for di e man di e Dios poderoso aki? Esakinan ta e diosnan ku a suta e egipsionan ku tur sorto di plaga den desierto. Tuma kurashi i sea hòmber, o filisteonan, pa boso no bira esklabu di e hebreonan, manera nan tabata boso esklabu. P'esei, sea hòmber i bringa! Asina e filisteonan a bringa, i Israel a wòrdu derotá. I kada hòmber a hui bai na su tènt, i e matansa tabata masha grandi mes, pasobra di Israel a kai 30.000 sòldá na pia. I nan a kohe e arka di Dios, i e dos yu hòmbernan di Eli, Ofni i Fines, a muri. E morto di Eli. Awor riba e mesun dia ei, un hòmber di Benjamin a kore for di e fila di bataya bai Silo, ku su pañanan gesker i ku tera riba su kabes. Ora ku el a yega, ata Eli tabata sintá riba su asiento banda di kaminda, sperando ansiosamente, pasobra su kurason tabata tembla pa kousa di e arka di Dios. Ora ku e hòmber a drenta den e stat i a konta loke a pasa, henter e stat a dal un gritu. Ora ku Eli a tende e zonido di e gritamentu, el a bisa, Ta kiko e boroto aki ta nifiká? Anto e hòmber a bin purá purá i a konta Eli. Awor Eli tabata tin 98 aña i su wowo a bira skur, asina ku e no por a mira. I e hòmber a bisa Eli, Ami ta esun ku a bin for di e fila di bataya. Di bèrdat, awe mi a hui for di fila di bataya. I Eli a bisa, Kon kos a bai, mi yu? E ora ei, esun ku a trese e notisia a kontestá i a bisa, Israel a hui dilanti di e filisteonan i tabata tin tambe un gran matansa meimei di e pueblo, i tambe bo dos yu hòmbernan, Ofni i Fines, a muri, i e arka di Dios a wòrdu kapturá. I a sosodé ku ora el a menshoná e arka di Dios, Eli a kai ku lomba for di su asiento banda di e porta di stat i a kibra su nèk i el a muri, pasobra e tabata bieu i pisá. Asina Eli a husga Israel 40 aña. Awor su nuera, esposa di Fines, tabata na estado i serka di duna lus, i ora ku el a tende e notisia ku nan a kohe e arka di Dios i ku su suegro i su esposo a muri, el a saka abou i a duna lus, pasobra su dolónan di parto a lanta. I ora ku e tabata muriendo, e muhénan ku tabata pará dilanti di dje a bis'é, No tene miedu, pasobra bo a duna lus na un yu hòmber. Ma e no a kontestá ni a pone atenshon. I el a yama e mucha Ikabod, bisando, E gloria a bai for di Israel, pasobra nan a kohe e arka di Dios i pa motibu di su suegro i su esposo. I el a bisa, E gloria a bai for di Israel, pasobra nan a kohe e arka di Dios.